Jika seorang yang bukan orang Islam bersedekah kepada anak yatim, adakah diberikan pahala, adakah pahalanya sama dengan ureuëng Islam? Jika tidak sama, apa alasannya? Beda. Na Cina, ataupun ureuëng kafé, imeuseudeukah keu ureuëng aneuk yatim, imeuseudeukah keu aneuk yatim, meuseudeukah kafé. Na geubri pahala lé Allah Taala keu ureuëng kafé? Han. Pakon hana geubri? Hana geubri cit, peue pakon? Han sép syarat. Kenapa Allah tidak memberikan pahala kepada orang kafir yang bersedekah kepada orang yang membutuhkan? Karena dia bukan ahli dalam kebajikan. Sedekah salah satu amal kebaikan. Innama a'malu binniyat. Dasar kebajikan dimulai daripada niat. Orang yang tidak beriman, niatnya tidak akan pernah diperhitungkan. Ma ureuëng kafé meuseudeukah jeuet? Jeuet. Jeuet tacok? Jeuet. Ma jih kafé, cok seudeukah jih jeuet? Jeuet. Ka ijok wai tacok. Bahkan nyang hana ijok talakée. Nyang bék talakée makanan sama ngon jih. Pakon hana geubri pahala keu jih? Untuk akhirat. Dia nanti pada hari akhirat tidak akan pernah diberikan balasan apapun dengan nilai kebaikan. Tapi di dunia, bagi orang yang mau membantu orang di dalam kekurangan, yatim, miskin, ataupun hal-hal yang lain, ada orang di luar Islam membantu sesuatu yang ada dalam Islam. Ibantu aneuk yatim, ibantu ureuëng gaté, ibantu nyoe, ibantu jih. Soe tukang bantu? Kafé. Uroe kiamat na geubri pahala jih? Hana. Pakon? Hana hak untuk cok. Sama lagée ureuëng meunoe siboh. Itanyoe tajak sikula inoe gampông nyoe. Bunoe na lôn tanyong bak aneuk miet nyan. Nyak, na kajak sikula? Na. Pat kajak sikula? Bak SD. SD teuh, SD Bantayan. Ék na ijazah teuh nyak nyan, meunyo na idaftar na ijazah. Na ureuëng ijak sikula inoe Bantayan, dari 6 thon ka 12 thon, hana geujok-jok ijazah lé ibu. Nyan soe salah? Gohlom tateupat soe salah. Meunyo aneuk manyak nyoe hana idaftar, ék na hak jicok ijazah, jikeujok ijazah lé ibu? Han. Untuk meureumpok pahala akhirat, payah mengucap dua kalimah syahadat ilée. Man inoe lam donya kepada kafir pun akan diberikan kebaikan lé Allah. Allah Taala ka lheueh peugah, meunyo uroe kiamat geukheun ajrun, meunyo inoe donya geukheun deungon harsun. Orang yang berbuat baik di dunia, balasannya juga baik. Kadang-kadang geupeuseulamat lé Allah, hana geupeusakét, macam-macam lah. Artinya, untuk ureuëng nyang di luwa iman, meunyo geumeuseudeukah gobnyan kepada ureuëng nyang membutuhkan ataupun kepada tempat yang membutuhkan, ijok harta jih, maka di dunia dia mendapatkan bahagian kebaikan dari Allah. Ya, meunan. Tapi uroe kiamat hana pahala jih.